Me Régine Guillamot, o chom e Kemperle, kelennerez war ar brezhoneg on bet, ha kenderc'hel a ran da gelenn brezhoneg e staj KAV e Kastellin bep bloaz. Florian Ebel emañ anv, emaon o chom 'ba Sant-Brieg, soner ha komedian on. Kanañ a ran en brezhoneg gant ma strollad Ebel Electric. Ingrid Audouard eo ma anv. Emaon o labourat e Ofis publik ar brezhoneg. Bevet 'm eus e Naoned e-pad 30 bloaz. Pascal an Intañv on, o chom e Plunevez-Moed e-kichen Chapel Sant-Lavan zo amañ just indrekon. Bet on kelenner brezhoneg 'pad unan pe un dra evel-se, ken eus deus ket ma blas evit mont d'ober traoù all en liamm evel-just gant ar brezhoneg atav. Nolwenn Orelou eo va anv, labourat a ran e Diwan abaoe tri bloaz, karget on eus ar c'hehentiñ eno. Bevañ a ran e Plougastell-Daoulaz. Damien Mathes Le Garrec emañ anv. Me zo me e chom e Sant-Ervlan ha labourat a ran el chelennour muzik e Conservatoire Naoned. Manaig Le Dors emañ me zo me e chom bar Baod hag e labourat e ti ur vro Bro-Pondi on-me. Lorc'h bras zo bet ennon ha plijet bras on bet bout pedet e bodad barn prizioù dazont ur brezhoneg 2023. Diaes eo bet ober ur choaz. Plijus-tre lenn al levrioù, selaou ar sonerezh, lenn tout ar raktresoù zo bet kinniget. Brav am eus kavet an oberennoù ha tudennoù kaniet-on. Ar pentrañ bet kaniet-on a bep seurt oberennoù e roañ lañs d'ur brezhoneg. A-wechoù on bet bamet gant ar yezh hag a-wechoù on bet bamet c'hoazh gant an istor. Gwir blijadur e gwelet zo traoù fonnus moñse en brezhoneg. Kalon e ro d'an dud, d'ar vrezhonegerien, d'an dud all, d'an dud a zo o teskiñ brezhoneg, da vont war-raok. Ne oamp ket a-du a-wechoù, met klevet arguzennoù ar re all a oa dedennus-kenañ. Bez zo ul levr dreist-holl am eus kavet kalz uheloc'h evit ar re all. Ur bladenn ivez, met ne lârin ket distu evel-just.